ja Vahemere äärde. Kägu siia ei ole. Ei ole, mis tunnel läheb kaheksa. Ja teine jook on teine. Ja kätsab liha. Aga sa ei pane tähele, et see, mis... Siuks antud kiire otsust. Nüüd sinna, nüüd sinna, nüüd kerem siit maha. Ei keera, nüüd tuleb mingi mõelda, nüüd tuleb seda teha. Nüüd on vaja maksta, nüüd ei ole vaja maksta. Mis 60 on? Maksad 60 on? Nüüd teeme seda. Kuule, nüüd on vaja. Ma lähen nüüd ees kuni nädale. Kas autoksid siit kinni? Ei, lukkin jälle lahti. Hüppu kuuri taga välja. Hüppu kuuri taga välja, sa julged. Ei julge, julge, ei julge. Vihma sajab, ei saja. Lähme ikka, vahet pole saame märjaks, ei saa märjaks. Lähme ikka. Hän kogu aeg on mingi välku, välkotsused. Nüüd võtame selle auto. Ei, kuule, aga siin on kõik ühe hinnaga, me ei taha siin. Aga lähme küsime veel ühe viimase, sealt saame odavamalt.